thekthe ma? Nelitum sarpi kedun pen alangli keklem kemesen ajok nelitum tame pini arni labangso aman pen longlo. Kali ma kalang? Neli men asonson, neli family asonson, neli background thangta ave. Nanglitum aphan lo neli nangkap jabi ajakong ave. Sita pini arni Sar J I Kathar along dun pen, alangli along charli dun pen, alangli kethan alam ningje dun pen, pini arni labangso aman neli nangdun along nangchepaklang longlo. Labangso aman neli pen le kelongji kali. Pini ilitum dak kachetong arat an ta kadokave ta longpetji APHLC along kedo arat an. Lasi APHLC lake kangthirji a-party, lapen ilitum aphan kejap abang, kapaphrang abang, kangthirnei asong jalo pusi ilitum hok kona. Ihun apor ahut ilitum aphan menang an tame dhormo alam menang party aphan bor-ilo. Lake non along ta klembom nang. APHLC along non asuri kali, alak alak amonit plengtanglo pu chini pen non APHLC kiphi dunji aphan kabor-i asai keklem kopilo? APHLC aphan kiphi dunji aphan non dhormo alam kaningje pangchenglo. Christian pen Honghari atum aphan pachekang aphan bor-ilo. Sitame APHLC along ke pini ke Christian atum ta plengset, aron barim atum ta plengset, a-Garo atum ta plengset, a-Khasi plengset. India photo ke plengset ke la nangning chini tha. Ilitum aphan labangso ilitum asar kapangrum ke lam tamplang nangkapangrum kali. Ilitum aphan sar nangkapangrum ke lake labangso a-Sixth Schedule aron pensi ilitum aphan nangkapangrum. Lasi kadokave tame rikardet sinang labangso Sixth Schedule aphan pen. Sixth Schedule along pulote Karbi atum det le nangtum aphan labangso Sixth Schedule nangkipi kali. Sixth Schedule ilitum kelong lake, ilitum kadokave a-Garo, a-Khasi, a-Jaiñtia, kadokave aphan pangrum pen pensi labangso ahong bidar athuiso ke ilitum aphan nangkedokpi. Lasi ilitum Sixth Schedule aphan aman kipi pensi, ilitum Garo atum aphan ta chinghon ponnoi, Khasi atum aphan ta chinghon ponnoi, Dimasa atum aphan ta chinghon ponnoi, Tiwa atum aphan ta chinghon ponnoi, Sangkechet, Kuki, Rengma, Naga atum aphan ta chinghon ponnoi, lake Sixth Schedule si kipulo. Lasi laso ateng pensi, dak laso ateng pensi, ilitum asar tame kethan ponlo, laso ateng pensi ilitum pini klemdam ponbomlo. Lasi, menang atum pupo, APHLC lake non herjong a-party pu ilitum aphan nangkebok atum do. Sita lake nanghu nangne. Ilitum aphan nangkapanghuji alam. APHLC amahang kethek lake 1960 aningkan. Matha tha. Bika Rongpipi BJP pen, Jonaki Milikpi BJP pen, Hongra Milikpi alangli Congress pen, Basapi Lekthepi BJP pen, Kadom Senarpi BJP pen, lapen Maising Lekthe BJP pen, Jensing Lekthe Congress pen, Kache Phangchopi Congress pen, Kave Kropi Congress pen. Alanglitum lake Borkok Right Wing a-polling station pen lo, lasi kadokave sitame ilitum iri chardet pi senang, lasi alanglitum sitame apor panahok hepin pen, ladak Thengsong along kevang pen rat aphan chepachini aphan choningri iklo. Uguri a-polling station pen, lapen isi pachini alamthe abang ke lalo, Uguri a-polling station sitame hala dak a-polling station along a-president secretary do, lasi alanglitum, hala nak pini kevangmi mate ilitum along nangchepa-okdun, asong japo, asong japi atum aphan, nanglitum ladak Thengsong along an kevangji aphan nanglitum kangthum karni sitame klem iknon, lasi Uguri a-polling station pen ilitum along nangchetongdun do. Chesong Kro, alangli ASDC pen, alanglitum Uguri a-polling station pen lo. Lasi pamo neli Borkok Right Wing a-polling station along, neli ilitum pini ilitum a-party along nangchepa-okdunji pu akemang pen kevang asong japi atum amen do-o. Lasi alanglitum aphan kangthum karniji aphan, ta ilitum CC along keklem abangpi, songjapi atum abang kangthum karni asai abang dengdet te mesenji pusi neli ahin pen pachini ponlo. Lasi neli amen taram lokpo, Maikon Bongrungpi, nanglitum hala nangli jirpi atum pen chelang ra, la Borkok a-polling station along pen so-arlo osomar atum ilitum along kevang do, lasi alanglitum aphan kangthum karni asai abangke nangli cherap chetu pon ik den non. Lapen Uguri a-polling station pen abangke Chesong Kro, alangli ASDC pen, Rohit Kro ASDC pen, Moni Tisso ASDC pen, Sarhon Kro ASDC pen, Ajoy Karmakar ASDC pen, lapen Kajok Kropi BJP pen, Mohendro Teron ASDC pen, lapen ke Ajon Ingti ASDC pen, lapen Sarsing Senar, oh, labang kaprek a-polling station lo. Lahenlo bang nerkep, Uguri a-polling station pen, lapen Longre pen, Sarsing Senar pu do Longre pen. Alangli sitame dak rat athengno kevangji aphan choningrilo, mate thengsong along anang kepaleji aphan choningrilo. Thik lason thakthaksi Edenbari a-polling station pen ta dolang, ilitum along pini APHLC arat chari asong along jakong horang nangpidunji aphan kevang do. Lasi neli amen taram pon ikpo. Neli amen taram pon ikpo, ake IP Rani Kropi, Jonali Rongpipi, Ruplan Ingtipi, Omphu Teronpi, Moina Ingtipi. Alanglitum sitame dolo, lasi alanglitum sitame ladak thengsong along vang pen rat aphan chepachini aphan choningri iklo. Edenbari a-polling station pen Rani Kropi, Jonali Rongpipi, Ruplan Ingtipi, Omphu Teronpi lapen Moina Ingtipi. Lapen dothulang Omphu Ingtipi, alangli BJP pen, Basapi Ronghangpi, alangli Congress pen. Labang a-polling station amen abang tok ke, mar a-polling station amen. Oh, Edenbari. Lapen Maisam a-polling station pen sitame ilitum along do. Langthing Rongpi ASDC pen, Sarlongki Ingti Congress pen, Debison Teron BJP pen, Dhonison Rongpi BJP pen, Jirsong Terang ASDC pen, Nongklang Rongpi BJP pen. Lapen dothulang Krokengdang a-polling station pen Mirdam Teron, labang mande. Krokengdang a-polling station pen ilitum along kevang do, lasi neli amen taram pon ikpo. Mindar Teron, alangli Congress pen, Digonto Ronghi, alangli BJP pen, Borsing Ronghi, BJP pen, Kudamsing Rongpi, alangli ta BJP pen, Rupsing Teron, alanglitum ke Krokengdang a-polling station pen lo. Rupsing Teron, Rupsing Teron lagi hai sitame, nangchetongdunlo, lapen Borgaon a-polling station pen sitame, ilitum along nangchetongdun dolo, pini pen ke ilitum alongsi, an, hei, nongbi nongpat, paklar nangkok kachesong along, jakong orang nangpidunji aphan nangbarlo. Lasi Borgaon a-polling station pen ke Monsing Senar, Congress pen, Kajir Ronghangpi, BJP pen, Longting Kro, Congress pen, alanglitum Borgaon a-polling station pensi vanglo. Lapen ilitum along kopai ini, Parok kachedai nai a-polling station, BJP kanglum nai a-polling station pen sitame pini arni alangli ilitum along vang-iklo. Jarthang Langso a-polling station pen akehai Samson Senar, alangli BJP arat chari asong alongsi klembom. Sitame pini arni BJP arat chari asong ke BJP arat chari asong ke ilitum Karbi mate Inglong aso akhei aphan ke ibisen angthek kali lapen ilitum akhei aphan laso arat chari asong jongsi ilitum aphan nangcharibom kan pulo pulote ilitum akesung doji pu chinisi ilitum aparty along vang-iklo. Lapen ilitum pangrumpet pen pini kaprek kaprek arat chari asong pen vangsi ilitum APHLC along nangchepahok, Aphai ke bang 11. To 11 ra 43. Lasi kadokave pini, ilitum along kerang somya po somya pi atum aphan ang sitame, kerang kerang aning ke ang sose, isi, dia ke mau kata. Lasi nelitum isi committee pen tame dia jok ko. Nelitum abang la-an komji, kodak nelitum masak ke dapat. Pohon bang asapso dure jok lo, lasi nimare noi, nimare atum sitame, lapen korte atum sitame, pohon bang ke, nelitum, kadokave aphan nangpi jam un-edet lo, lasi dia ke hak lo. Lapen nelitum, somya po somya pi pini akevang me somya po somya pi atum aphan karcho. Titi, mona saya bang ke nelitum party president ahin pen le pati poli lo na, lasi titi, chuni pi poli. Lapen, nelitum sok, lana tangni blong, somya po somya pi atum, abang ake nelitum mana nelitum aphan karcho, lapen nelitum aphan pi atum malu buat di sana, nelitum